Assalamualaikum dan salam sejahtera buat brohku semua. Oke, ini adalah kompresor original Sanden bagi perawatan sakai suara. Masalah bearing bunyi, bila on aircon bearing ini bunyi bising. Kompresor saya dah cabut. Biasanya kompresor Sanden ini terikat dengan 4 pisau skru size 13, skru melintang. Jadi sebelum keluarkan puli, bagian lubang kompresor ini perlu ditutup untuk mengelakkan adanya benda asing yang akan masuk dalam kompresor ini. Nut size 12 ini kena lepas. Selepas longgarkan nut, kita keluarkan magnetic clutch terlebih dahulu. Cara keluarkan magnetic clutch ini hanya perlu kepak menggunakan screwdriver. Oke, ini adalah magnetic clutch. Untuk keluarkan puli pula kena lepaskan lock pin ini terlebih dahulu. Ini adalah lock pin bagi puli kompresor. So kita perlu guna puller ni untuk keluarkan puli ini dari kompresor. Saya dah keluarkan puli kompresor ni. Ini adalah puli kompresor tadi dan ini adalah bearing baru yang saya akan pasang. So untuk pemasangan bearing ini kena sapu dengan grease. Bearing lama tu diorang dah jack keluar masa saya beli barang. So saya akan pasang bearing baru ini saja. Bearing baru ini dah masuk. So masa fresh bearing baru ini benda tidak boleh sengit. Kalau sengit ia akan merosakkan bearing baru ini. Sebenarnya bearing dan puli ini memang ada jual one set sekali dengan magnetic clutch dan magnetic coil. Tapi memandangkan hanya bearing saja yang bermasalah. So kita hanya perlu ganti bearing saja. Tak perlulah membazir ya. Yang boleh save kita save. Geng, oke geng. Oke, hanya tinggal pasang puli dan juga magnetic clutch. Ini adalah original bearing made in Japan. Proses ganti bearing dan pemasangan pun dah selesai. Keluarkan balik polystyrene ini sebelum kita refill minyak untuk kompresor ini. Biasanya kami akan gunakan oil kompresor jenis ini untuk refill kompresor, tapi pastikan yang original ya.
Dan ini adalah minyak kompresor yang kami dah packing. Sebenarnya minyak ni memang ada jual dekat toko-toko online. Sekiranya korang ingin beli minyak ni, pastikan korang beli yang betul-betul original ya. Ataupun sebaiknya korang belilah dekat supplier-supplier part Econ ya. Sebab sebelum ni kami dah terima customer yang beli minyak na dekat toko-toko online. So bila kami cek, minyak tu dah betul lah dekat dalam sistem Econ. So untuk beli minyak kompresor, korang pastikan beli yang original. Selain tambah minyak kompresor, so setiap o-ring pada bahagian pipe juga perlu diganti ya. Biasanya kami menggunakan o-ring jenis ni, silikon ni. Dan pastikan korang sapu dengan rubber grease lah setiap o-ring yang diganti ya sebelum korang pasang. Hanya tinggal pasang kompresor ni saja dan kita akan tes skru kompresor semuanya dekat sini. Kompresor ni dah siap pasang, saya dah ikat ke 4 tempat skru dan saya akan pasang pipe high pressure ni. Pipe low pressure dia duduk dekat sini. Saya akan pasang low pressure ni juga. Pipe high pressure dan juga low pressure dah pasang. Yang ni adalah kabel magnetic coil, kabel api. Hanya perlu sambungkan saja kabel ni. Belting ni pun dah siap pasang. Ini adalah size 10 dan nut tepi ini adalah size 14. Perlu tegangkan belting terlebih dahulu sebelum kita lock nut 14 yang bagian tepi ini. Ini adalah nut bearing. Skru 10 dan nut 14 dah ikat. Pipe high pressure dan low pressure juga saya dah ikat. Dan pipe bagian cooling coil pun saya dah ikat. Oke, dan pipe high pressure, filter dryer juga saya dah ikat. Ini adalah filter dryer baru. Setiap kali servis filter dryer ini wajib diganti. Oke, dan kondenser ini kita hanya guna yang lama balik. Selain daripada bearing kompresor, cooling coil juga untuk kereta ni kami dah ganti dengan expansion buff sekali. Sebabnya cooling coil ni dah reput. So sekiranya kita buat chemical service sekalipun, pin cooling coil ni memang dah reput. So untuk mengelakkan cooling coil ni bocor selepas kita buat chemical service, eloklah benda ni diganti ya. Kita dah masuk part vacuum system bagi ikon kereta. So ini adalah manifold gas, yang ni adalah low pressure dan yang merah ni adalah high pressure ya. Dan untuk hose meter ni pula, yang biru ni untuk low pressure. Yang biru ni kita perlu pasang ke pipe low pressure. Bahagian ni perlu sumbat saja benda ni. Oke, dan kita lock balik dan kita open. Untuk high pressure pula, yang merah ni, ini adalah high pressure, hose merah. Oke, dan cap ni pula kita perlu pasang ke pipe high pressure. Bahagian ni sama saja, kita perlu sumbat saja cap ni. Kita tekan dan kita sumbat. So kita lock dan kita open. So hanya tinggal satu hose saja, hose tengah ni. Hose kuning ni biasanya kita akan sambung terus ke vacuum pump. Vacuum pump ni lah. Hanya perlu pasang saja hose ni ke bagian vacuum pump. Setelah tu kita on vacuum. Oke. Dan pada bahagian manifold gas ni juga, high pressure dan low pressure ni kita kena buka lah. Kita buka dan korang boleh perhatikan jarum meter ni, dia akan turun ke -1. Sama juga dengan yang high pressure ni, kita kena buka juga. Oke. Vacuum system ni akan ambil masa dalam 3 ke 4 minit macam tu.
Saya akan biarkan sekejap dalam 3-4 menit macam tu. Selepas tu saya akan close manifold gas dan saya akan off vacuum pump. Setelah 4 minit, so kita tengok bacaan meter, low pressure. Low pressure sekarang dalam posisi -1, high pressure juga. Okay. Dan kita close terlebih dahulu manifold gas ni, low pressure dengan high pressure. Lepas tu kita boleh off vacuum pump. Selepas vacuum system ni kena biarkan selama 30 minit ataupun sejam macam tu, untuk kita pastikan sama ada unit aircon ni mempunyai kebocoran gas atau tidak lah. So bacaan meter sekarang dalam posisi -1 dan kita biarkan selama setengah jam. Sekiranya bacaan ini naik ke kosong, artinya unit mempunyai kebocoran lah dan tak selamat untuk kita refill gas. Tapi sekiranya selepas sejam dan bacaan masih lagi tepat pada -1 antara high pressure dan juga low pressure, so unit tidak mempunyai kebocoran dan selamat untuk kita refill gas ya. Setelah hampir sejam, so kita cek balik. So bacaan meter ni masih lagi kekal pada -1 antara low pressure dengan high pressure. So ini berarti unit tidak mempunyai kebocoran ya pada sistem. Jadi saya akan refill gas dan saya akan running test unit ni. Saya akan refill sedikit gas sebelum saya start engine dan saya on-kan aircon. Cara top up gas ni tidak perlu golojo, so kita hanya perlu top up slow-slow saja, bergantung pada bacaan high pressure dengan low pressure ni lah. Sistem minyak dan gas yang lalu pada filter dryer ni masih lagi bersih. Pipe low pressure juga sejuk, boleh tahan. Dan kita cek pressure. Ini adalah bacaan pressure yang normal, 30 psi dan 160 psi bagi high pressure. Tapi ini adalah bacaan minimum 30 psi dan 150 psi. Bacaan H maksimum pula antara 40 psi dan high pressure dalam 200 psi ya. Bergantung unit tu juga sebenarnya. Kompresor ni pun elok je running, bearing pun dah senyap. Tidak seperti yang sebelum ni, start engine dan bunyi bendung tu memang keras. Jadi hanya perlu test temperature bahagian indoor saja. Temperature sekarang dalam 22 darjah Celsius. Saya akan pasang dekat Vins aircon ni. Tekanan gas low pressure 30 psi dan high pressure 170 psi. So kita tidak perlu top up lagi. Hari pun dah gelap, esok nak lepaskan kereta ni bagi owner. Kita test temperature dulu. Bacaan temperature 2 darjah Celsius. Wow, memang sejuk. Kompresor original memang boleh cecah kosong ataupun 1-2 darjah Celsius ya. Bergantung set komponen juga. Jadi isu aircon ni pun dah selesai, ganti cooling coil dan juga expansion valve, filter dryer dan bearing kompresor, siap tambah minyak kompresor juga. Ini adalah cooling coil dan expansion valve lama. Cooling coil ni dah reput. Tekanan gas untuk kereta ni low pressure 30 psi dan high pressure 170 psi. Jadi selesailah isu kereta ni. So esok kita hanya tinggal flushing radiator saja dan kita serahkan kereta ni pada owner lah. Korang jangan lupa like video ni. Semoga video ini bermanfaat untuk banyak orang. Dan korang jangan lupa like, komen dan share. Dan jangan lupa subscribe bagi korang yang belum subscribe, sebagai tanda support korang untuk channel ni. Dan salam dari saya, kita berjumpa lagi di next video. Assalamualaikum dan